Кӕсӕг-Балхъары ӕмӕ Цӕцӕны республикӕйы цуанӕтты раиртӕстой хъӕддаг фыранкы. Чи зоны ӕмӕ Цӕгат Кавказы афӕстиат уа, зӕгъынц, сырдты мыггаг фӕфылдӕр кӕныныл чи архайы, уыцы проекты разамонджытӕ. Эксперттӕ зӕгъынц, фыранктӕ ныртӕккӕ агурынц сӕхи мыггаджы цӕрӕгойты. Тугдзых сырд иунӕг нӕу. Ӕнтыстджынӕй ма раздӕр Цӕгат Кавказы цуан кӕнын райдыдта ноджы иу хъӕддаг сырд. Цуангӕнгӕйӕ адӕмы йӕхи дард ласы, хъӕутӕм хӕстӕг нӕ цӕуы. Уӕдӕ йӕ къам сисын дӕр цуанӕттӕн къухы нӕма бафтыд. Кӕд афтӕ рауайа ӕмӕ дыууӕ леопарды дӕр хъӕддаг уавӕрты схъомыл сты, уӕд программӕйы хъомыс банымайӕн уыдзӕн хорзыл. Одного зверя в Кабардино-Балкарии вот мы зафиксировали недавно. В Чеченской Республике зафиксирован леопард, пока мы просто не уточнили, это дикий либо из наших выпускников. Но в целом это относительно Кавказа, это очень маленькие расстояния для леопарда. И мы считаем, что да, это повысит шансы на то, что здесь сформируется пара, и это будет первый для Кавказа и первый для программы, если мы достигнем успеха, вот факт того, что звери уже размножаются.